Dialogo social ta un modelo cu ta parti di un vision di maneho di Gabinete Eman. A duna forma y contenido na esaki den gobierno pasa y manera cu Gabinete Eman 2 a tuma funcion a start reunionnan pa atende e temanan importante manera enseñansa y e situacion critico di e fondo di pensioen di behes. Gobierno ta spera cu hunto cu gremionan y sector sindical yega na participacion di pa decisionnan cu tur hende por carga. Awor ta conoci cu AHATA no kier parti ta parti mas di e discusionnan aki. Aunke e organisacion ta kere den e modelo di dialogo, e forma cu ta ehecuta esaki y su consecuencianan no ta favorece AHATA. Asina e director ehecutivo di e organisacion a informa gobierno. Tin hopi atencion pa decisionnan di dialogo social cu por haci e sector turistico menos competitivo. Ora haya sa cu AHATA kier bula afo, gobierno cu ta kere den dialogo social a pidi AHATA pa reconsidera su posicion. P'esey e carta cu AHATA manda pa gobierno pa informa cu no ta participa mas den dialogo, a cay como un sorpresa desagradabel pa Minister di Asunto Economico. Despues di diskutí diferente senario, gremionan manera ATIA i Kámara di Komèrsio i algun sindikato a bai di akuerdo ku un protokòl pa salbaguardá e fondo di penshun di behes. Opshonnan manera oumento di prima i oumento gradual di edat di penshun a parse inevitabel. Asina mes, AHATA, despues di seshonnan resiente, a informá gobièrnu ku lo no partisipá mas den e diálogo. Mi ta hañ'e lástima, mi ta spera ku nan rekapasitá nan mes, paso si bo no ta na mesa, bo interesnan, bo ideanan, bo análisisnan no ta partisipá den e reunion. I mi ta kere bo ta skit bo mes i bo mesun miembronan tekort ku na momento bo asumí un posishon kaminda nos ta bai bèk dies, dies aña bèk na Aruba, kaminda polítikonan ta zundra otro, kaminda politikonan, gobernantenan ta zunda gremio, no tin dialogo mas, kaminda bo tin ministernan ta bisa doñonan di hotel tuma e hotel pone riba nan lomba bandona Aruba. E organisashon di hotel i turismo ta boga pa interesnan di e sektor aki logikamente i a bini ta partisipá for di 2010 den dialogo sosial. Pero awe e minister ta puntra su mes den ki direkshon AHATA lo kier bai. Anto mi ta kere nan mester rekapasitá nan mes, pasobra si tin un kos ku a tuma lugá durante e último kuater aña ta diálogo, sinseramente analisá ku tur e partnersnan di diálogo sosial i a traha riba diferente posishon i pampelnan i leinan ku a benefisiá trahadó, ku a benefisiá gremio sindikal i a benefisiá un AHATA tambe. I si tin un gobièrnu ku a dediká tempu den turismo, Laga nos papia di AHATA un rato. Un minister ka traha duru pa turismo, kaminda nos ta verzelfstandig ata pa hinka tur e plaka ei den turismo. Na fin di dia e ta bon pa ekonomia di Aruba, e ta bon pa turismo i e ta bon pa AHATA i tur e doñonan di e hotelnan. Asina mes AHATA a presenta un karta ku shete argumento pa hustifiká ku nan ta bandoná e diálogo sosial. Esaki no opstante e echo ku e direktor ehekutivo dje organisashon na hopi okashon a señalá di ta kere den e modelo. Pero tin asuntunan den ehekushon di e diálogo ku ta molostiá miembronan dje organisashon. Mi ta haña lástima ku e posishon ei AHA ta tuma ku mi no ta di akuerdo kuné totalmente. Pasobra tur e puntonan ku nan a pone riba pampel nos por demostrá ku nan mes a bai di akuerdo ku tur e puntonan ei ku nan a trese dilanti komo si fuera ku nan no ta eens kuné. Minister di Asunto Economico no ta caba di demostra su asombro pa e carta cu AHATA a manda informando cu nan ta bula afo dje reunionnan di dialogo social. Despues cu nos a tende cu nan no lo participa durante e social dialoog ultimonan, pero nos a sinta cu nan na mesa y lastimamente despues di esey a bin un carta cu tabata un sorpresa pa nos tur den e forma cu el a wordo scribi. Mi persona como Minister President a eterp a manda nan un carta bek y a bolbe reitera bisa tende manera nos ta sinta cu boso na mesa nos a commit cu nos ta willing di discuti riba tur e puntonan ey bay bek den un social dialoog y ta spera cu boso a recapacita y sigui dumey. Despues di esey mi a comprende cu segun mi tabata tin un otro carta of nan no a participa. E ta lastima nan lo mester asumi nan posicion. Mi ta bisa na fin di dia. Kada gremio, kada gobernante, kada persona riba e pais aki tin ku asumí nan responsabilidat pa e pais aki bai dilanti. Giovanni Muller. Noticia Awe Nochi. Awe nos a purba na diferente ocasion pa comentario di director ehecutivo di AHATA, pero no tabatin mucho exito cu esaki, pero nos ta optimista si cu proximamente nos lo tin e comentario y despues e banda di medaya, manera di bisa, di e posicion di AHATA pa cu e no participacion mas den dialogo social.